Хакас книга издательствозы чылның сай тоғызын алғыдып ла одырча. Пылтыр пу пірігіс 21 аймах кинде сығарыбысхан. Ол санда тоғыс поэт-писательнің чайаачы тоғызы, тӧрт наука чыындызы паза хакас тілінің, литературазының учебниктері. Оларның тиксі саны 18 муң экземпляр. 2018 чылның хыринда пос тіліне ӱгредер кӧстігліг книга кӧп сыххан. Школа чӧргелік оолах-хызыҷахтарға пастағызына андағ ӧнетін пособие чарых кӧрген. Книга издательствозы кӧп сабазын ӱгредіг министерствозының чахығларын толдырча. Ол тоғысха ирткен чылда региондағы бюджеттең 4 миллион салковай позыдылған. Ағаа хоза наа тиріглер аларға 680 муң пирілген. Наа тиріглер алған ӱчӱн, ниме, Хакас книга издательствозы ам пӧзік качестволығ ӱгредіг пособиелер сығарылча, хынығ кӧрерге палаларға, тӱзімніг, ниме, обложкалары чахсы, ӧкерік, ниме, хатығ переплёт пар оларның ам, постары сығарчалар. Мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде Хакас книга издательствозы мының мындар тиліпче. Хакас учебниктері амғы прай кирексіністерге килістіре тимнелчелер. Тиктең нимес федеральнай сыныхтағларны турыстығ иртіп, хазна реестріне кіріл парғаннар. Хакасия андағ ӱс субъект санында. Пӱӱл книга издательствозы хоза тиріглер алып, хатығ тастылығ паза олған-озахтаң хайиин тартар пӧгіннең ӧңніг кинделер сығарарға пӧгінче. Аны тимнирге илееде кӱс паза тус парыбысча. Пу киректе кӧп кізі араласча. Пір ле учебникті алай пір ле пособиені сығарарында 30 алай пірееде 40 таа кізее чит парча. Аннаңар учебниктер сығарары ол уғаа аарлығ, уғаа аарластығ паза уғаа ответственный мындағ ниме тоғыс ол. Пір дее алҷаас чох поларға кирек, я, ол же учебник. Олғаннар хакас тілін пір дее алҷаас чох учебниктең тоғынарға киректер. Аны пілерге киректер. Аннаңар мин сағынчам, Хакас книга издательствозы пістің ӧӧн кӧстебіс ол хакас тілін тилідерінде. Мының алнында хакас литературазына ӱгредер методика чох полған. Пастағызына андағ пособиені тимнеп сығарыбысты филология наукаларының кандидаты, издательство тоғынҷызы Мария Боргоякова. Пу уғаа улуғ чидіг. Аннаң пасха хакас тілі уроктарын тӱзімніг апарарға хабысчаң таблицалар иділ парғаннар. Прай 30 комплект, пір чыындыда 85 таблица, пастағы класстардаң пасти улуғларға читіре. Ӱгретчілерге кӧзідігліг материаллар хаҷаннаң тың киректелген. Халғанҷызын мындағ таблицалар 1976 чылда Иркутсктағы типографияда сығарылғаннар. Амды книга издательствозының позының андағ оңдайы пар. Книга издательствозында тоғынча 18 специалист. Мин прайзын алғыстапчам книга-печать кӱннең. Хакас книга издательствозының тоғынҷылары Россиядағы печать кӱнін чахсы чидіглернең таныхтапчалар. 2020 чылда даа тӱзімніг тоғыныбызарға пӧгін турғысчалар.